Бэс ыйын 12 күнүгэр Уус Алдан улууһун Дүпсүн нэһилиэгэр Иван Жирков аатынан космос уонна авиация түмэлэ тэриллибитэ биэһин сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүн бэлиэтээтилэр. Бэлиэ тэрээһинитинэн нэһилиэк ыһыаҕын ыстылар. Сиһилии Владимир Копырин бэлэмнээбит сюжета. Сарсыардаттан бөһүөлэк киирии аартыгар Чэчир түөлбэ сиригэр дьон-сэргэ эрдэттэн тоҕуоруһа мустар. Дүпсүннээҕи Иван Данилович Жирков аатынан космонавтика уонна авиация түмэлин тэриллибитэ биэһин сыллаах өрөгөйдөөх юбилейын биир дойдулаахтара үөрэн-көтөн туран бэлиэтииллэр. Үөрүүлээх тэрээһин Иван Данилович уонна Анна Петровна Жирковтар ааттарынан авиацияҕа уонна космоска аналлаах сквер арыллыытынан саҕаланар. Бу сквербит механикпар сөптөөх өйдөбүлү биэрэр. Холобур, манна холобур самолет диэтэххэ самолет баар, вертолет диэтэххэ вертолет баар, ракета диэтэххэ ракета баар. Ол иһин бу биһиги музейбит аата даҕаны музей авиации и космонавтики диэн. Ол аата авиация эмиэ баар, космос эмиэ баар. Оҕо ыччаты иитиигэ улахан суолталаах бу искибиэри оҥорбуттарын иһин сүрдээҕин үөрэн тураммын бу эдэр көлүөнэ ыччаттарга баҕарыам этэ дөссө даҕаны бу инники биһигини ииппит, үөрэппит учууталларбыт, биир көлүөнэлээх учууталларбыт Анна Петровна уонна Уйбаан Данилович кэриэстэригэр кинилэр курдук өйдөөх-санаалаах, кинилэр курдук дойдуларыгар, төрөөбүт дойдуларыгар бэриниилээх дьон буола улааталлара буоллар диэн. Уонна бу искибиэри көрө-харайа сылдьалларыгар, сыыһыппаттарыгар өссө да сайда, чэчирии туралларыгар баҕарыам этэ. Дьоро күн Текэрэтти алааска өрөгөйдөөх күн чэрчитинэн ыытыллар ыһыахха салҕанар. Манна ыһыах алгыһын сиэрин-туомун кэмигэр бастакы хомустаах аэродромтан көппүт Ан-2 көтөр аал Арассыыйа уонна Саха сирин былаахтарын тэлэмнэтэн ыһыахтыыр сиргэ мустубут дьону эҕэрдэлии, ыһыаҕынан уруйдуу эргийэ көтөр. Салгыы космонавтика уонна авиация музейын үйэ аҥардаах юбилейинэн бу эйгэҕэ үлэлэспит, күүс-көмө буолбут бастыҥ учууталларга наҕараадалары туттараллар. Түмэл араас сыллардааҕы экскурсоводтара, куруһуок оҕолоро эҕэрдэ тылы этэн туран учууталларын Иван Даниловиһы иһирэхтик ахтан-санаан ааһаллар. Биһиги киэн туттар убаастыыр учууталбыт Иван Данилович Жирков, Саха сир сүтүлээх учуутала 39 сыл устата бу кэнчээри ыччаты иитиигэ, үөрэтиигэ бэйэтин баҕа өттүнэн тэрийбит космонавтика уонна авиация музейа сүрдээх элбэх ыччаты иитэн үөрэтэн таһаарда. Уһук Илин уокурукка итиэннэ Саха Республикатыгар соҕотох космонавтика уонна авиация музейыгар 8 тыһыынчаттан тахса экспонаттааҕа биллэр. Билигин кини Баһылай Баһылайбыс Никиипэрэп Күлүмнүүр аатынан оҕону эбии үөрэхтээһин технопаркатыгар муннукка миэстэ бэриллэн, кыбыллан турар. Туһунан сир бэриллэн, саҥа дьиэ тутуллар кэмэ уолдьаспытын кэм бириэмэ ирдиир. Владимир Копырин, Петр Аргунов, Саха телевидениетэ күнтэн күн.